ยะปุระธีตนาเนี่ยสัจจาวะล่ะจองเตยาธีตนาတော့ဒီကနေ့ညတစ်ပါးတစ်ပင်ခန္ဓာကိုရှေဖုံးတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဖရာဤမဟာကရုဏာကုံကိုအာယုံပြုကတိကျဖွဲ့ဆိုအတ်တော်ဝန္ဒနာပနာမအာတိတကာထာကိုရွတ်စုပူဇော်ခြင်းဖြင့်စတင်ကြရအောင်ယောကဘာကောတိဟိဘိယံပမေယံကာလံကရုံတော်တိတုကရာနိ ເຂຣັງກະດໍໂລກະຫິດາຍານາທໍນະໂມມະຫາການຸນິກະຕະຕະຕາຍໍນາທໍວິນິຍາມຍາສວາຕັດຕະວາອິຈັນຕາສີບາໂລລາດ້ອງດັງກົ່ງບ້ອງຄະທະພິນາທະມີຍາຈິນຊິນໂນມະພະຍາທີ ကပ္ပကောတိဟိပိဂရေကပါအရေအတွက်သင်္ချာတို့ဖြင့်တော်လဲအပ္ပမေယံရေအတွက်တိုင်းတာဖောပြခြင်းငါမစွမ်းနိုင်မှာသောကာလလေးအသင်ခြေသိမ့်နေကပါရှိကြသောကာလပတ်လုံးလောကဟိတယတတလောကဤအကျိုးစီးပွားအလုံးငါအတိတုကေရာနိဟောသတ်ချက်လဲအင်္ဂါ မေတ္တာကြီးမှသမိသာနှင့်တထာဇနီစဉ္ဉ္ကြီးဟုချက်တိထဘွယ်ငါးသွဲအစုအလုံးခဲရင်တော်မူတော်ကိုကရုဏတော်ဖျားဖြစ်ရန်ဤတန်ကြုတ်ကိုအားထုတ်တော်မူရသည်ဖြစ်၍ခေရန်လက်ချင်းမြေလုံးအသက်ဆုံးလျက်နှလုံးစိတ်ဝံကိုရောဤပင်မင်းသို့ကတော်ဘဝတဏ္ဏချိန်ဖန်များစွာရောက်တော်မူခဲ့ရရှာလိမ့်မည် มหากรุณีกัตตตัตตวะอัญญะเยวะตาเกตุตนาฉิกขิมหากรุณาอาชิมผิดတော်มุนโตดัตตนาดัตตวินิยามะสวาตัตตวะอิฉันทาสีบวาโลลาตองดะกုံบองคาทะภิญนาถะมีญาทุชินโนมะพะยาอะนะโมยุติเปียงเปี่ยวมันโกลิยอภิ ကရောယောကျိုးရှိခိုးခြင်းသည်အတုဘဝတုစင်စစ်မဲ့သွေဖြစ်ပါစေတည်းမြတ်ဗုဒ္ဓဒေသနာနှင့်စัจ java โลกมาနေထိုင်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဘယ်မှာနေထိုင်တယ်လဲလို့ဆိုလို့ရှိရင်စัจ java လာတစ်ခုအတွင်းမှာနေထိုင်ကြစัจ java လာဆိုတဲ့စကားလုံးကိုဘုရားဝေစာပေတွေထဲမှာနောက်ပိုင်းကြမှာစတင်ပြီးတော့တွေ့ကြရတယ် ရှင်ဘိုင်းကတော့မြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုရောမြတ်ကစကဝါလဆိုတဲ့စကားလုံးကိုအသုံးမပြုခဲ့ဘဲနဲ့လောကဓာတုဆိုတဲ့စကားလုံးကိုအသုံးပြုတယ်။လောကဓာတုလို့ဆိုပြီးတော့ဖော်ပြခဲ့တာ။စကဝါလဆိုတဲ့အသုံးနှုန်းဟာပါဠိတော်တွေထဲမှာလိုက်ရှာလိုက်တဲ့အခါကျတော့ပါဠိတော်တွေထဲမှာမတွေ့ရဘဲနဲ့ နောက်ပိုင်းကြတဲ့အထက်ကြီးကတွေကြတော့မှစက္ကဝါလာဆိုတဲ့စကားလုံးကိုတွေ့ရတာထောက်ထားမယ်ဆိုရင်တော့ဒီစက္ကဝါလာပါဠိဘာသာစက္ကဝါလာ
ญาติมาลูกว่าเราปิฏฐาน่ะ ပြည့်ကြီးကိုနေတမ်းကျိုးတဲ့အနေနဲ့နောက်ပိုင်းကျမှဆရာတော်ကြီးတွေရေးပြီးတော့ထည့်ထားတဲ့ဂါထာသာဖြစ်တယ်အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကိုရောမြတ်ကိုရောတိုင်းနှုတ်တော်ကထုတ်ဖော်ပြီးတော့ဟောတဲ့စကားလုံးကတော့လောကဓာတုဆိုတဲ့နာမည်နဲ့ဟောထားတယ်လို့ဒီလိုမှတ်သားကြဖို့ပါเนาะအဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကစัจ ဘာဖြစ်လို့ခေါ်ရတယ်လဲဘုရားဆိုတာတရားတွေသိတော်လဲပဲအကြောင်းမရှိပဲသို့မဟုတ်ဟောခြင်းကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာမဲ့အကျိုးကျေးဇူးမရှိပဲနဲ့ဟောပြောလို့မရှိဘူးတန်ရုပ်ပါဠိတော်ကတုတ်တန်တစ်ခုမှာမြတ်စွာဘုရားကတောအုပ်ထဲကတိရက်ကလေးတွေကိုလက်တွေနဲ့ကောက်ပြီးတော့ ဆုတ်ပြီးငါလက်ထဲမှာရှိတဲ့တိရွက်နဲ့ဟောဒီတောထဲမှာရှိတဲ့တိရွက်ပဲကများတယ်လို့ဆိုတော့အရှင်ဘုရားလက်ထဲမှာရှိတဲ့တိရွက်ကအလွန်လဲပါတယ်တောထဲမှာရှိတဲ့တိရွက်တွေကများပါတယ်လို့ယဟန်တွေကဖြေတဲ့အခါမှာမြတ်စွာဘုရားကအေးတရားတော်ဘာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ငါသိတာတွေအများကြီးဖြစ်တော်လဲငါဟောတာကငါလက်ဆုတ်ထဲမှာရှိတဲ့ တိရလောက်ပဲလို့အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကတော့လောကဝိတုဂုံတော်ကြီးကိုထောက်ထားကြည့်မယ်ဆိုရင်လောကအကြောင်းကိုစုံစုံလင်လင်သိထားကြသိထားတော့မူတယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုတော့ဘုရားဖြစ်ပြီဆိုတဲ့အချိန်မှာသိစရာရှိသမျှအကုန်သိမှဘုရားလို့ခေါ်နိုင်မှာပေါ့ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီအတိတ်ပဲကိုဖော်ကျူးတဲ့စကလုံးတစ်ခုကတော့ ယာဝတကံညေယံတာဝတကံညာနံတိစရာရှိသလောက်ဉာဏ်တော်ကြီးကအကုန်လိုက်သိတယ်ယာဝတကံညာနံတာဝတကံညေယံဉာဏ်ရှိသလောက်လည်းသိစရာဆိုလိုတာကသိစရာအကြောင်းအရာတွေနဲ့ဉာဏ်ကတပြေးညီဖြစ်နေတယ်လို့ဒီလိုပြောတာအဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားဟာအကျဉ်းချံမရှိအောင်သိတယ်ဆိုတာဘာမှတန်တရားဖြစ်ဖွယ်ရာမရှိဘူး ဒါမှမဟုတ်ကိုယ်ရည်အတိမျိုးနဲ့တည်တာမဟုတ်ဘူးမြတ်စွာဘုရားကစัจ java လာတို့ကမ္ဘာလောကကြီးအကြောင်းတို့တည်တယ်ဆိုတာသိနိုင်စရာနီးလန်းတွေကလည်းပဲရှိတယ်ပေါ့ဆိုပါစို့စัจ java လာအကြောင်းကိုမျက်လုံးနဲ့ထင်ထင်မြင်ရတယ်လို့ဒိဗ္ဗစက္ခုအဘိညာဉ်ဖြင့်အလေးအောင်ဖြန့်ပြီးတော့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှင်စัจ java လာကြီးတစ်ခုလုံးတစုတည်းမြတ်စွာဘုရားကမြင်နိုင်စွာရှိတယ်ပေါ့ အဲ့ဒါလို့ကိုရောမြတ်ကိုရောတိုင်းတိပြီးတော့မှမြတ်စွာဘုရားကဟောတဲ့နာကိုခေါ်တယ်မဟောတဲ့နာကိုမဟောပဲနေတယ်သို့မဟုတ်အကြောင်းရှိတဲ့အခါမှာဟောတယ်အကြောင်းမရှိရင်မဟောဘူးမြတ်စွာဘုရားဆိုဒီမှာအကြောင်းရှိမှဒီလိုဟာမျိုးဟောတာအဲ့တော့စัจ java လာအကြောင်းကိုအပြင်းပြေလျှောက်ပြီးတော့ဒီလိုဟောတာမျိုးမဟုတ်ဘူးလောကကြီးအကြောင်းကိုတည်တည်တိတိုက်တဲ့အခါမှာ တော့မအမေးပု္ပ္ပာရှိတဲ့အခါမှာမြတ်စွာဘုရားဟောလို့ရှိတယ်။မေးခွန်းတက်လာတဲ့အခါမှာတော့ဖြေဆိုတဲ့အနေနဲ့ဟောတာ။အဲဒါကြောင့်မို့လို့မြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုရောမြတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘုရားဟာစัจ java လာအတွင်းကကမ္ဘာအနှံ့ကို ရောက်ဖူးသလားမရောက်ဖူးဘူးလားဆိုတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီကနေ့ခေတ်လူတွေကတွေးတောကြည့်ကြဥပမာပဲမြတ်စွာဘုရားဟာအမေရိကတိုက်ကိုရောက်သလားအာဖရိကတိုက်ကိုရောက်သလားအာရှတိုက်ကအိန္ဒိယနယ်ပယ်ချင်းချင်းလေးမှာပဲနေသလားတခြားနိုင်ငံတွေမရောက်ဖူးဘူးလားဒီလိုသိချင်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအများကြီးရှိတယ်အဲ့လိုသိချင်တဲ့နေရာမှာ
อัฏฐปริตตะตุ๊กหลุဆိုတော့မာပရိနိဗ္ဗာန်တုတ်ထဲမှာလည်းပဲတပိုင်းတစားအနေနဲ့ပါတယ်ပရိတ်သတ်ရှင်မျိုးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောထားတဲ့စကားလေးတစ်ခုရှိအဲ့ဒါကိုထောက်ထားကြည့်လို့ရှင်မြတ်စွာဘုရားအကျိုးရှိမဲ့နေရာဆိုရင်မြည်သည့်နေရာမဆိုရောက်တယ်လို့ပြောအောင်အကျိုးမရှိတဲ့နေရာတော့အာအာရှိရှိရှောက်လေမှာမဟုတ်ဘူးဆိုတာတော့သိကြတယ်เนาะအဲ့ဒီတုတ်တန်နေထဲမှာကြည့်တဲ့အခါကျတ
đi ta để gồm nhớ so với nhau, giấu đi giấu xí toa để xui để mất đan lê để xí để bỏ. Ở đây mà lưu đá để này nè bây giờ đó, khát đi à, bơi đi, cá ha bơi đi, bơi đi, chấm na bơi đi luôn. Thì nó anh nhớ này nghe mà khoe cha để, lưu xin đam yêu nè về, tông rơi bị rồi phô bia đấy. Ở đây chỗ này nghe, ở chỗ bây giờ đó đây mà nhớ so với nhau. Lưu giữ lưu ý xí nì rè chê mà, yáo xí toàn. Yáo xí rè khá mà, tù rô lưu miêu yè khóng sòng bông tà ràng nè yáo toàn. Ê rì mà miêu sòp yá, hò rò ngủ rè thật gà lì xí rè. Yá rì tà gò trì tà ngô nò, tà rì tà gò ngô nò hò mì. Tù rô yè xí nhàng lù bè rè. Ê tù rô yè tà nhàng ngà nè sò lù xí nì. Miêu sòp yá lè tù rô gà lạ tà nè nè bè. Ê tu rô sinh yong ngà phiu sô lô xin nhớ sô bia yê ta yong ngà lê phiu vê lô tì lô bia ra, no? Tu rô lưu miêu bông sàn nè bây giờ ta thê mà nhớ sô bia vui yong tòa vui yong tòa bì rè khá mà tì yong khó lại đi tu rô gà rô thiên nè tu rô khó sông là nè lô vê tì lô miên nhà đi tu rô bông bán tàn nàn ạ ta ngà lê vê tu rô ạ ta miêu vê lô sô rè Yá rí tá gó tí tán tró, tá rí tá gó má má tró. Ngá tán ngá lé tú rú tán miú bé lú, ế rí chay má. Ế rám yá sá vyá gá tí yá hó lái dé. Tí yá hó bí rú, ế bí yá gá trá khuá tóa ré ká má. Tú rú kháu sá hó, sá ká yá lá rú, lú rí há. Tú é bí rú chá yé dé dé. Há, khó ná gá bá dú bá lé lú sá bí rú, tú é chá yé dé. Ở đây là mặt đăng lý rì của Sira Thao Lô Sinh, nhớ sọ bia hà, chú sĩ mẹ xuyên, Africa lại dọc mà về, America lại dọc mà về, chá tay đi lại dọc mà về. Phá hát tuệ nhớ sọ bia, tu rô thê huyền bí rô, tê yá đa mà khó tê lê lô xuyên. Nà khát mà, tí tê yá đa mà hù, chá phu nà hòa gà lý xí lô xuyên. Vá tà nà bà ghi áp sư sinh nô ngà, chú sĩ lô, nhớ sọ bia, tòa bí rô hò rè lô tê lô xuyên, no? Ở đó ta đã nói cháu ngủ mà tí xí đấy, đề tà đi mà. Phô nhí dì hàn sổ ra miền bú ổng lụ. Đã khá đi hàn giá rộ, đã khá dì tiêu bió tà lụ bè. Phô nhí mà miền bú đấy, dạ mù, xin phía bí mẹ trò bì lãn xong bia bà bia đi, dạ gà lụ đi à, phô nhí mà miền bú bú. Ồ, phô nhí sổ ra đàm yếu bà lạ lụ. Hóa thà nà bà kì à lì phía yếu lọ. Đã lê vẹ, chú xí đấy lụ bió mà bè bò, no? Ấy tốt đẳng tế luôn ra để chi mẹ sổ lô xin nó. Nhớ sổ phía mẹ yếu phú đến nì à sổ ra. Mà chú mẹ xí đến nì à gạ lưỡi yên tu. Chú xí đến nì à anh nàng yếu tế lưu về. Thì lưu mắt ta chạy à mạp xí đến bó. Yếu nàng đế lưu về mắt ta à mạp xí. Ê, hồi đi sá chào là nè bắt đẹp bí rộ. Nhớ sổ phía hồi đế sổ ra. Mẹ con tên là lúc khó ra. Sá cháu là cháu ngủ ná thông bí rô, tê yá yá lúc khó ra mô phú. Sá cháu là nếp bắt đầy bí rô, mẹ con tên là lúc đó khó ra phía tê. Tê chú tê yá đi gà, mẹ con tên là lúc khó ra, mẹ sọ bí rô mô phú. Ê ra nếp bắt đầy bí rô, ngá ngá sẽ nếp bắt đầy khá mà lê vê. Tê chú lúc đi gà, tuê chá rê. Ê... Nhớ sọ phía hả, lý tình chỉ nè kỳ bà đa tên kà lạp bà nông bà rà bì phì. Phía lâu nọ, ngá ngá dễ sở rộ. Bà quà bó ngá yà ngá dễ sở rộ, ảnh lô nè nì lạ bà lạ. Ảnh lô nè rà bè lụ. Đi lụ bió chà lì. Ê rộm nhớ sọ phía, hò rà nè mà hò rà hả, bè hà gà bù mía rộng sở, mà hò kè rà gà mía. Bà phía lúc mà hô kê tà lê xuyên, mê gôn tà lạ rà lê mê xíu, cháu tay xay lạ rà lê mê xíu,
hoa chén nhau thu cha để chú được cứu giang làm mà làm hậu. Ở đây chúng tôi luôn nhớ sau nhà, lúc âm mà lâu lâu để lúc thì lúc biết rồi, mà lúc ăn đến nhà mà anh hát đã phong đi làm, lâu phu lúc thì lúc xuống lúc đấy, không? Ở đi cái này khi lưu đến đó, chú sĩ đi phía sĩ, mà sĩ đi phía sĩ, chú thuật đi phía sĩ, mà thuật đi phía sĩ, cô lâu trên này bảo mà mù đi bi rồi lâu đi xí chả, nhớ sau nhà đó, ở đây làm hậu phu, chú sĩ mà lâu để, chú sĩ mà họ để. Ngay ngã sẽ mà hỏi lại sát đi của phát triển lại lưu sinh đi đi bà ra nè đi à nhì về sổ lọc. Thế chú ạ tăng đi áp sẽ đếm nhớ sổ phía gặp bên này lấy lâu hả bà ra nè đi dì về phía nì ra là lúc. Thế lô lấy truy trả được bộ. Ê tăng đi áp trên lê đế khả mà. Tăng đi áp mà thất thập bì rồi phía lê xì ra hà lê về tập bà hoa về. Nó gà lưu đi hà ở đuôi đa sổ ra xì đi. Ở đây đã xử lý gì đấy? Bà biết đâu xử lý gì? Để cho đó là để làm mà nề thay này, để cái gì để cái mà gì đấy? Mới có việc rồi, tại khăm mà tha lối gì? Đã lâu lâu nề biến biến đó, mà nề trả phù đấy. Bà biết đâu rồi? Tụi nó học anh lề thì anh lề này, tụi nó đâu mà về nề ra là bổ sung gì ra không? Nó ở đó tuổi đa mưu gọi là ở đi mà về bổ trí. Đại chúng tôi lưu đề mà tuổi đa sĩ đi tuổi già. Anh cứ tu cần chỉ đi mama mới sĩ vũ, cứ tu cần là chỉ đi mama mới sĩ vũ rồi. Tu sinh nhật đến nay à, tôi đã bị được chết đấy. Thế sao lại ta đi đà ra cái khẩu chỉ? Bởi vì đà ra mấy nhỉ ha, phải ra cái cháu nó gọi là chết đấy, tôi đã vẫn là chết đấy. Tất cả bạn biết rằng là thế sống qua đây khá giả rồi. Hồ đạo rin ra nắp gì rồi, trú tì đàn nắp gì rồi, giáo tên nạp bó. Ở đà rồi, thế thế giới rồi, trú tì đàn nắp gì giáo tòa đây. Vì ta khá cháu mà như thế, nếu mà nà ra đi bóng giáo tòa đây. Ở đó, phải án này, trúi cái này, trú thuê là cái này, phải án bó mà xích, em đã mà chi nhu đấy. Bởi vì ta ra mấy nhỉ ạ. Thế đấy anh khá giả rồi, bé tóa phía đồn rồi, sẽ đưa mà rệt nạp dịp, áo sông nạp dịp mà tóa phía đồn. Áo sông nạp dịp phía thả đạo mà về, mẹ anh đi nạp phía thả mẫu phú, với tổng hồn nạp mẹ nhì ạ, cha nhàng, nạp bà lưu sư phụ rì đấy mà tóa phía đồn tóa phía đồn hết đấy. Tức nạp mẹ ạ, sả nạ vật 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 lâu khó đấy. Sả nạ vật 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 tâu sở ra, đi gà nì kè mà xì đấy. Ở đây sẽ nào vật vả sổ ra, để chá tu mô hô phu bê mít ra ra phía lạc. Bà biết lô ở đây có đoá phía tà lê lô sổ lô xin. Ở đây mà tu gà, chê nhìn phía khẻ ra. Ở đó, ở đây bố hoa gô chên nát nê ra. Chên nát nê thì đưa chào. Thế gà ní mà lê vè, ở đây bê đoá phô yà sẽ gà nhớt nê ra. Ở đó lê tà đi thá vô mà gào nê nê ra rô mà nhớt xê nê vô, no. Tôi đã cố chạy đến này rồi tôi mà về tì chá. Em nhớ sao vậy? Tại khi cô rộm nhá vậy, lâu này à hà lê. Đi đi bà ra nà đi ăn lô. Bà ra nà đi mà phía bia kê rệt, xa lãng lì mẹ đà. Mà cháu xì lưu nhớ sao vậy là hò rệ. Ê đưa chú hà lê bió rệ. Nào sông bà mà bì mà, xô yếu xa gà đào xì rệ lì. Bi mật đi, bà ra nà đi, mê mật đi, bia mật đi, giá nà bia lại mặn nè bó. Bà bí lô rô sơ ngá, ngá sơ sá đi đê gà, ngá sú gà bà ra nà đi nè bia mật đi, chì bè lê. Ê rà bà lô nà lê á mà đông sơ, bà ra nà đi gà, à khu chê in thị lê bà ra nà đi bè thù á. Ê nì á nè ngà nà rì khó nè sơ nô, bê nà rà sơ lô khó rà, bà ra nà đi bè. À cô rồi đó bị vì đang đã phá ran đi lâu bây giờ đấy, phía mẹ trăn trở sau đó cả, phải chú về, phải chú để là thì phải chú khăn nhiều ra, phải biết được rồi chú, phía má cả anh em đều, phía má cả bé đều, từ đây nữa bị đại đi, à cô ở tháp phiêu, phía má chỉ là này bị đó, bé tháp đấy bao giờ lâu sau bị đó, lưu lại lấy ra mua gì à, phía má trăn trở sau đấy năm nay này. Bây giờ lâu chả ra, đó. Chả mát đá đá. Thì quá đá đá xóa lẹ, mẹ đá nà mẹ góng nè, nà kà bí thả.
Đấy mới đi với đá xuống đây nằm đây rồi, đúng mà chạy mà hồ phù nó. Ở đây về cả rồi, mình đang câu này. Nó cả bí ạ tù xuống đây, ở đây về về. Ê, để khá đi ăn chá rồi. Tâm ánh nhau này, bắt đầu là lộ xì. Chế bán này, em nhìn xì bộ lộ ạ đế. Cô ở đây cái lý này, tâm mang lý này, mà sống cho tên mù bó. Ở đó mẹ sắp giá thịnh hình của mẹ cả. Chị, tu tí đẹp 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 mẹ sắp xì. Tu tí đẹp cháu nhà đẹp mẹ sắp xì. Lô ca huy rưu sắp lô ca dì cháu ngôn tí đẹp. Tố đó, lô ca dì cháu ngủ hô ra hà. Cháu tay sài nà mà, anh ní nghề đi ra hô đi. Để cho ngà lô ca huy rưu khôn nọ phuyên ngô chi bì đó. Ở đây là xe gì cả, chế cá dễ thả ra và lâu sâu bí rõ, biết đến là gặp bí rõ rõ rõ. Phải rõ về mà đi về xe mà là. Mà đi rõ bố gồm, bởi lâu lâu phải rõ khổng lên, nó. Tí này nè, xoay yên ta đi rõ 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 rõ. Bên nhìn đề gồm rõ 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 rõ. Bên nhìn đề gồm rõ rõ rõ. Lâu lâu yá là rõ mà mâu phê. Tu cô rõ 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 rõ. Tâm rõ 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 rõ. Ở đây chẳng một lúc, xa rẽ bì rẽ mà ta thả ra hả? Chú mới xí rẽ tạm pháp là bà rẽ mà hô phú. Tạm ngài nà tiền bì rẽ, đi bíu bì rẽ thả rẽ, con đất chênh đông, cháu chênh đông, đi bíu thả rẽ. Nhất xa phía rẽ, xa khá rõ rẽ. Bà lý rõ rẽ gồ lý là chì mẹ xô lô xin, bíu biên bóng lô thả rẽ, mà xí vũ lô bíu ạ. Phía bởi nê văn xa mà quên là rẻ tâu đi hà lê bê. Phía bởi nê văn xa bí rẻ nâu mà thê rẻ sửa ra tí đá rẻ. Thế đá vã rá bí tí kà mà xa lô xin nọ. Mù yên ngạc là rẻ hà rẻ xuyên. Tú mù yên đáy mẹ mặt đàn đề thà rẻ. Sên xa trí khó rá đề kà vã bí nhá xì. Bá lý bí nhá xin nê gà đá hồ lạc hẳn thà rẻ bó. Ê kào mì. Nhất xa phía thì khiến cổ rộm nhạc ạ. Sát chào vào là cháu ngủ phá phía lưu hoài ạ bởi lệ. Sát chào vào là sổ là Cosmos, Tomo, Universe. Universe. Rồi bố đế sư Cosmology lưu trì lưu biểu lưu ạ. Sát chào vào là cháu ngủ lê lạ. Tốt thầm nhất xa phía hóa ra là lê lạ ra mà hô. Sát chào vào là cháu ngủ tì đồ mù rẽ đánh thốt hộp cho ra là chết thế. Sát chào vào là Ananda sổ đệ sạc hạ sĩ. Ở đó nhớ sổ vĩa gạ. Sát chào vào là cháu ngủ phá ngủ cháu ngủ bí rộ khó ra lê lục sổ nội sinh. Sát lãm sếp bỏ là vô ngã đó. Sẽ Ananda gạ tu tí chinh đệ mê gôn đức hù nhớ sổ vĩa ông mê rè. Ở đây mê gôn ngã đi bê gá thoát là ra rộng sổ. Tài yếu bà lý rộng mà bà rè. Rú nà vô tí tâu đánh sổ ra sĩ rè. Runa vật đi tâu đẳng sổ ra. Đi bát đa gà vã gà nè bí rõ. Náu sốc bián bí rõ yê đoá lại đây khám. Tông xe tạ kè phá miyong. Tí khí sổ rõ. Nhá sọ phía bói nông mù. Ở đi tí khí nhá sọ phía mà. Ở bí phù nè tâm bà hoa đô khó lệ. Lê yà yàng nè lê vệ yàng. Ê gà tà vã gà nà bá xì. Xin tà rì bó rà nè xin mọc gà lãn đô vệ bó. Ở đây tí khi nhá sọ phía yá lê yá yán tà vã gà gà bí phú rè. Ở đây xin bí phú nè trên nế chá rò tí khi nhá sọ phía gà. Rú ná vá tí tâu đàn mà sô thá rà. Rú ná vá tí tâu đàn sô rà. Rú ná vá yên, rú ná vá bá yên yí ô sô nì rè rú ná vá tí nế bí rò chí gà. Nế bí rò chí gò chóng bíu xoay bíu bí rò rú ná vá tí tâu đàn nô khó rè. Tí khi mẹ sọ phía hà, ế rì rú nà vật tì nê bì rò mà thịnh tâu nê rè chê. Tà nê chà rò. Nê sọ mà phô mê mì. À bì vù sù rè lê yà yà, ế gà tà vò gà yà hà ngô khó bì rò. Ê là đô bì mạ bì tòa chà yà áo sò bì rò. Mẹ sọ phía, cháu xì lù bì mạ bì hù tết tòa. Bì mạ bì yào tòa rè. Yáu tòa rè khá chá rò.
ยัสสะพะยาตุกโกไรเตยามะฮ้อบุพะมาริกะลายอกปิรอสิกัดจะเอลุลายอกปิรอสิกัดเดะคามาพะยากะตุกโกไรเตยามะฮ้อเวเนตุ้ยเลยะยะเอกะตาวะกะอะศีอะภิภูโกเตยาฮ้อบุไตตรนอศีอะภิภูอะเตยาฮ้อพะยาศีมาตะบี้กะเตยาฮ้อเดะซะรอพะมาริกะพะยาเตยานาจินาดีโกรอเตยานาจินาบ่ฮ้อบุเอ้อเกยะจะจีซ้ำมา ဒီကိုယ်တော်ကလည်းဖျားရှိသူကတက်ပြီးတော့လူတက်ကြီးလှုပ်တယ်လို့ဆိုပြီးတော့ပြမာတွေကကဲ့ရဲ့ရှုပ်ချကြတယ်အဲ့ဒါလို့ကဲ့ရဲ့တဲ့အခါကျတော့တိခိမြတ်စွာဘုရားကအဘိဗုရဟန်းကိုပြောတယ်ချက်သားရဟန်းတင့်ကိုပြမာတွေကနေကဲ့ရဲ့နေကြတယ်အဲ့တော့မင်းရဲ့အစွမ်းတွေကိုကြာကြာနာနာပြပြီးတော့တရားထပ်ပြီးတော့ဟောဆိုတော့သူကတကောမျိုးမျိုး ဖြမာတွေအော်လောက်တကိုးမျိုးမျိုးဖန်ဆင်းပြီးတော့ဟောတယ်သူတကိုးမျိုးမျိုးဖန်ဆင်းလိုက်ပုံကတခါတရံကြတော့အတန်သာကြားပြီးလူမမြင်ရတခါတရံကြတော့ကိုတော်ကတဝက်ဖယ်မြင်ရတယ်အောက်ပိုင်းအထက်ပိုင်းသာမြင်ရပြီးအောက်ပိုင်းမမြင်ရတခါတရံကြတော့အောက်ပိုင်းမမြင်ပြီးတော့အထက်ပိုင်းမမြင်အောင်တရားဟောနေတာကိုအမျိုးဆုံးလုပ်ပြတာပေါ့အဲ့ဒီအချိန် ဖြမာတွေကတအံတော်ဖြစ်ကြတယ်။အော်တာဝကဖြစ်ရတဲ့နဲ့တကိုးကြည့်လိုက်တာတကိုးကြည့်လိုက်တာနဲ့အဲ့ဒီကြတော့မှသူဟောတာပြောတာကိုစိတ်ဝင်စားကြတယ်။လောကလူတွေဆိုတာလဲအထင်ကြီးမှစိတ်ဝင်စားတာနော်။အထင်ကြီးမှစိတ်ဝင်စားတာဆိုတာကိုဗမာစကားနဲ့ပြောရင်ပုဂ္ဂိုလ်ခင်မတရားမင်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပဲ။ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့အစွမ်းစားတွေကိုသိလာပြီဆိုတဲ့အခါကျတော့လူတွေက နားထောင်လာကြတယ်ပေါ့အဲ့ဒါလို့တရားဟောလို့ဗြဟ္မာပိယိတ်တကနှစ်နှစ်ချိုက်ချိုက်ကြီးဖြစ်လာတဲ့အခါမှာအဘိဗုယဟန်ကတရားဟောပြီးတော့ဘုရားကိုရှောက်တယ်အရှင်ဘုရားတဲ့တပည့်တော်တန်ခါးပိယိတ်တထဲမှာတစ်ခါပြောဘူးတဲ့ဗြဟ္မာပြေကနေပြီးတော့စัจ จาอ๋อตุเตียฮ้อနိုင်တယ်လို့တခါတော့ငါပြောဘူးတယ်အဲ့ဒါအခုတပည့်တော်လုတ်ပြရမလားတဲ့ဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားကအေးဟုတ်တာပေါ့လုတ်ပြလုတ်ပြလို့ဆိုတော့အဘိဗုယဟန်ဗြဟ္မာပြေကောင်းကင်ယံကနေပြီးတော့ဂါထာလေးနှစ်ပုဒ်ကိုရွတ်လိုက်တယ်အဲ့ဒီဂါထာနှစ်ပုဒ်ကိုလူပြေကအကုန်လုံးကြားကြရတယ်ဗြဟ္မာပြေကတရားတန်လူပြေကနာလို့ရသွားတယ်เนาะအဲ့ဒီဂါထာနှစ်ပုဒ်ကဘာလို့ဆိုရင် อารัปปะทะเนกมะทะยงสัทธะโพธะตาตะนิทุนันทะมิสุโนเตนันนลาคารังวะกุงสะโธอะเดเวกะโรชูซะจาเนาะเตมิ้นเยสิกโกฉิมม้งญะเตมิ้นเยสิตติริโกฉิมม้งญะโจซะจาอะทุจะยัสสะพะยาตาตะนามาป้อป้อย่อๆมะณีจาเนดีเดเว ယောဣမတမေဓမ္မဝိနည်းအပ္ပမတ္တောဝိဟတတိပဟာယဇာတိတန္တာရံဒုက္ခတန္တံဂရိတတိဘုရားမြတ်စွာသာသနာတော်မှာမမေ့မလျော့တရားဓမ္မနဲ့ကျင့်ကြံကြိုးကိုအားထုတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာအိုကျင်းနာခြင်းဆိုတဲ့ဒီတန်တရာကြီးကိုကြော်ဖြတ်ပြီးတော့ဒုက္ခအဆုံးသတ်နိုင်ပါလိမ့်မယ်လို့ဒီဒိဗ္ဗေရှိတဲ့တရားကိုခေါ်လိုက် အဲ့ဒါလို့တိခိမြတ်စွာဘုရားနဲ့အဘိဗုယဟန်တို့ဟာဗြဟ္မာပြေတက်ပြီးတော့သာသနာရဲ့စွမ်းပကားတွေကိုပြပြီးလူပြေပြန်ရောက်တဲ့အခါကျတော့တိခိမြတ်စွာဘုရားကယဟန်တော်တွေကိုမေးတယ်ခုနကတော့ကအဘိဗုဗြဟ္မာပြေကတရားဟောတာကြားကြရဲ့လားလို့ဆိုတော့မှန်မှန်ကြားပါတယ်ဗျာကဲကြားတာဆိုတော့ဘယ်လိုကြားလို့ပြောပြကြကြမ်းဆိုတော့ယဟန်တော်တွေကခုနကကနှစ်ပုဒ်ကိုရွတ်ပြီးတော့ပြကြတယ် อ๋อตะเกจ้าเลยสรุปพอป่ะเนาะเอ้อล่ะฮะอรุณวดีตุฏฐันโนขออรุณวดีตุฏฐันสรุปตันยุบปาลีတော့มาปาเลยเอริอรุณวดีตุฏฐันကိုจ้านาပြီးတဲ့အခါမှာရှင်အနန္ဒာကတိကျင်စိတ်ပေါက်လာဘာတိကျင်စိတ်ပေါက်တုံးဆိုရင်အဘိဗုတိခိမြတ်စွာဘုရားရဲ့ဧကတာဝကအဘိဗုယဟန်ဟာ ဖြစ်ပါပြေကနေပြီးတော့စัจ java လာတထောင်ကြအောင်ပြောနိုင်တယ်ဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားကိုရောမြတ်ကဘလောက်များကြားအောင်ဟောနိုင်မလဲပေါ့ဒါသိချင်တာပဲသူက
đã sát chao là chao hô bu ya đệ làm sao phải là bỏ nó em nhớ sao bây giờ chẳng chinh cả bây giờ đưa mì để xem bây giờ để bây giờ nhớ sao bây giờ xí gà nay à bà để rồi nào đi tàu đó em đi mà bị bu ya ha ha sát chao là để thằng cháu ông tạm xin cháu ông đi ăn hoa này để lưu số bà để xin ông bây giờ sát chao là bằng lau cháu ông hoa này để lưu số nhớ sao bây giờ bà mới xin Ananda, tu ga tao ga nga ga phaya bhe tu ma le tlao phe pyo da no phaya so da appamiya tathagata anai me pokkhu ri tai da lu ma ya bu tu ga tao ga bhe lu tlao pyo da ma chin nat de hu that me de ati cha ti chin de bo tong chain me de kha ja lo myat so pya ga aei cha ma sat cha wala chang ho bu phit la ananda sulanika logata tu so de Sulanika logra chong minh chavu the lalo. Surekama, xe ananaga, xe via horror muba, sura shout day come. Yes, of ya, such a la, chong sapi horror, no? Anyma, loga da do, don't you, so you, yes, of ya, holiday. Namadika. Loka dhatu angeza sulanika loka dhatu lukhara. Angeza loka dhatu. Now dekha misimika loka dhatu alatsa loka dhatu ne. Mahatahati loka dhatu achiza loka dhatu sobiro. Loka dhatu tomyo miyasabhya. Loka dhatu sura chakalamu tomyo. Sacha wala ye phwesipong lego miyasabhya. Achenyo khobhya. အကျယ်ဝန်းအတိုင်းတာပမာဏလေးတွေကိုပြောစုလနိကလောကဓာတုဆိုတဲ့အထက်မှာစัจ java la phwe si de kha sัจ java la ဆိုတာเนาะအလုံးသိကြတဲ့အတိုင်းအဲအင်္ဂလိပ်လို အဲ့ဒီမှာစัจ java လာတစ်ခုမှာဘာလဲဖွဲ့စည်းတော့ဆိုစัจ java လာတစ်ခုမှာတဲ့ဒီနေတစဉ်လာတစဉ်လူပြေကတပြေစတုမာရတာဝရိနာယာမာတုတ်တိတာနေမနာရတိပြဏိမိတဝတ္တဝတိပြီးတော့ပြမပြေလို့ဒါတွေပြည့်ပြည့်စုံစုံ Era de Magau, Mimo down ye, Mimo down ye, Johnny Lee Chong ye, the motor and Lee Sen ye. Oh. Eddie lo PV sozo. Oh. Mimo down ye, say now Tom Yama see that the motor and Lee Sen, Johnny Lee Chong. Now, Saduma red down in Ayama do the name of Naradi, Pranay Mida Wadawati, Pyama Pi Subiro. Pony net. สัจจาวะละตะคู่ดิโลภွဲซีดาเออสัจจาวะละตะคู่ဆိုဒီမှာဘုရားစာပေရမြတ်စွာဘုရားရဲ့ရပ်ဘုရားရဲ့ဒေသနာတော်အရာဆုံးလို့ရှိရင်နေတစဉ်လာတစဉ်မြတ်မောတောင်းတယ်တလုံးเนาะကျွန်းကြီး၄ကျွန်းပင်လယ်၄၄ခုနောက်ပြီးတော့စတုမာလူပြေရဲ့စတုမာရဲ့တာဝရိနာယာမာတုတ်တိတာနေမနာရတိ ပရဏိဝိဒဝတ္တဝတိဆိုတဲ့နတ်ပြည့်6ထပ်ပြီးတော့ပြမဘုံအဲ့ဒီအပြည့်စုံပါတဲ့ဣရိယာကြီးတစ်ခုကိုစัจ java လာတစ်ခုလို့သတ်မှတ်တယ်အဲ့ဒီစัจ java လာစัจ java လာဘောင်တထောင်စัจ java လာဘောင်တထောင်ကိုစုလနိကလောကဓာတုလို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့စัจ java လာတစ်ခုမှာနေတစဉ်လာတစဉ်ဆိုစัจ java လာတထောင်ဆိုရင်နေဘောင်ဘယ်လောက်ဖြစ်သွား နေတထောင်လာတထောင်မြေမောင်တောင်မောင်တထောင်ဒီလိုဆိုလို့တာနော်မြေမောင်တောင်မောင်တထောင်ကျွန်းကြီးကြတော့၄ခုရှိသည့်အတွက်ကြောင့်၄တောင်ပင်လယ်က၄စင်းရှိသည့်အတွက်ကြောင့်၄တောင်လူပုံက၁ထောင်စတုမာရနတ်ပြေက၁ထောင်အဲ့ဒါလို့၁ထောင်စီ၁ထောင်စီအဲ့ဒီနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတဲ့ဧရိယာကြီးတစ်ခုကိုစုလနိကလောကဓာတုလို့ခေါ် ဒါစัจ java လာအခုသိပ္ပံဆရာတွေဟာဒီအတိုင်းလိုက်ပြီးတော့
tôi nói ní này xài đào má về, à còn đuôi bộ khay này để đi, tôi nói tôi à xóa xa này xa đấy khả mà, để chán đi sẽ chào là đi xí để rồi là à khu lấy hàng lại à, bữa ra xa về vậy, tôi chỉ là anh đã sẽ chào là rồi sẽ gặp ở khu tây bắc biển nhà lấy hàng lại, chỉ nhớ sau bây giờ, ní để thằng lá để thằng rồi, tôi nói nãy sáng đông sáng nó đuôi để lụa số để bỏ. Chẳng lẽ thì sao cháu là cái niệm mộc cái này, chả niệm được gì ngủ được, ở quê anh ấy bị rồi miền này ra để lướt xua, xả ra mà phá phu để bỏ nó. Ở đó sao cháu là được khu này được khu xua lại, mà đam ác chế hoa nào hổ. Ở đó nhớ sao bây giờ, khu lụi miền này nào cả, bà biết được miền nào đâu rồi. Cái hoa lông cái gì thì khu lông ngủ trông ngon bi rồi, thấy bác sĩ khu về nhà nên chỉ lụi miền nào hổ thả. Số ba đó. Mà mình ở đây bảo cô à, mà không bảo ưu lưu bảo lưu mình ở ưu lý. Mình ở đây như thế khu bảo mà trách bí rồi chí lại. Tôi mà đau như thế đau mà trách bí rồi, giá lý mẹ nào của mình ở đây đau thấy cả này chí lại đấy khá mà. Ê đi đau mà gái này mình ở đây lưu gặp bảo đấy, ha, hù bè mà lê bè tổ ra nhì, thì bè gà lê bè tổ ra nhì, lôn ta ra ra bè. Em bè đàn lạ bà ra bè lưu bảo yên, đau áo gà lưu gặp mà hô này mà vù, mà phía này mà vù lưu bảo lưu mà mạ mà lạ. Ê, tôi có đang đau một đất chì, có nào miền quê này mà miền này về u la, miền này nè, ở đó là về miền sông Yà thì khen cô làm nhạc, đau một đất chì là nhiều lụ, thế bác sĩ khu bệnh nhân này, lão cái này chỉ được khâu lông ở trong chỉ lại đẹp không, sao chào là anh đang đau của miền Á lụ, khu lụ phơi xí để sao chào là đặc khu, sulani cả lão cả đã đủ lụ, đi hà gồm sao chào là đặc thong ngủ, nhớ sao bây giờ, xí để sao khó đấy. Nào đá lên lá lên sổ mà cao. Ê đi đất hào hồ đất hào nèm nhau lại để khá chá đó. Sá chào là đất tăng chết. Ê đi đất tăng ngủ mê xì mì cả lâu khó đấy. Nà đá sá chào là đi đất hào hà lê lãn mì ra hồ bió bia là. Nó. Đi đất chê vón là ra hồ chí lại để khá chá đó. Đất hào hồ đất hào nèm nhau để khá chá đó. Sá chào là đất tăng chết là. Ở đó nó đã thắp bí rồi, nhau đẹp khá chá rồi, sát chá là gửi đẹp tế, sau bí rồi. Nhớ sau bí rồi, kênh cổ rộm nhạc, đi bây đi á rồi, khó rộ mù rẽ khá mà. Nhớ sau bí rồi, bây đi á rồi, lạc khám bí rồi, chí nhu mẹ nô chá rồi, nắp chá mà rồi, sát chá là gửi đẹp tế, anh nà xí. Á lông bây giờ chí chá thá rồi, bố gù rì rè mà, giá rà nà tông mà đuôi lệ mẹ. Có đi tất cả tất hạt đề tu sắc cả hòa lệ tu đề vật đa giác tan nam bát đề căn năng đi nhân sa huệ đa lý áp bồ đề sắc cả hòa là great đề ngã năng đề cả lai áo bi rồi na yu tha ra đệ lưu đề ni nè rồi great đề ngã lưu đề mà la này bề bù bỏ nó ở đó năng đề cả rồi la này nè đa cho mồi giờ na tu mà xin sắc cả hòa là great đề ngã ni bi nhớ so bây giờ tham á la bây giờ rồi giờ soạn bá cao lắc hẳn tha ra đệ luôn thế là sửa. Ở đó nhớ sao bây là great day ngủ. À khu lu, xe anh đã nào, à tai đã tôm yêu này khó bị rồi. Ba bây giờ rồi soi yên. Ngã về á hả, à cái gì san đã xí lu. Bây giờ mới soi lu xin, ngã à tang ngủ sao chào là great day ngã lưu đi cha này hết. Con à great town này bị bùa, hả không? Cái đất thao mà sát chào là đất thao nên chá. Nhớ sao bây giờ chá rồi sát chào là cái đất đấy mà xí để tất đoà thì tự tăng ngủ cháu. Khó này nè, đi đẹp bố bí rồi, chá xe chén lê bê, đi đẹp bố bí rồi cháu lâu này nè, lúc nhớ sao bây giờ khó rồi. Nhớ sao bây giờ là sát chào là cháu ngủ khó rồi sá ra, cháu mẹ tất tế khó rồi ngủ hú. Bố ra yế xoan bà cao, lưu rì tí xì chì nhô bố yà kìa, xe anh nà nà mê gôn tè là lù bió ra, nó. Ê ngà bè á gà, lù xì lù, à tàm xin chá xì nài nè, xô lù xì yên nè. Sá chào là gà rì tà tè ngà tà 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 ở đó xe anh nà ga tu ga tì chen này xây cả, em đang làm nhà đó, xin nhà này sát chào là cái đất đấy nghe, tất đồ ài xin nhà này ở tầng ngủ, alo cha ông xin nhà bên lầu lầu này, chị, đó là về recent này có chụp lô đấy,
sách giáo văn là lưu đi ạ, chỉ đi thì đấy nề cha mà mâu đã, ấy đã lưu lại, ấy mà về nghe đã lưu lại nghe thì mà mới xí bể bùa, nhiều đêm nhiều, nhiều đêm nhiều đấy, nề đã lưu đồng mà về, ấy nề quên, ấy chân nề lưu á, ấy nề về, thấy hoa lâu chao, lâu lâu, mà lưu về u mòn à, lưu sơ ra cô lâu nề cô say say à say nề đã sơ, ấy là nhớ so với là nhớ đấy, chỉ đấy. Sách giáo văn là cái đấy tự tin của cha ông bà lúc từ lẹ lúc xử lý xin, ở xa bát tham mà, ở mau nhí cha lại, ở mau cha bị để cả mà, em đang lén này lén ông nhiều chăn trở lại đấy, ở đây chơi mà lưu đi ha, lén đó là ha bà ông nhí vào lấy số lưu đi ha, alo ô chơi chơi nên thoát chi cha, lén ông nhí số bị đó, sách giáo văn là khai lên này bù lén là đấy số, tất đồ này alo ha nô tha là. Any change a mamma sao yaga. A tando net, yaho, jara. Soluraga, Ludego, a lam low like bima, piora. Tablo the bawa jar. Hongala, a lam low penne solution in Ongini, vejama ro. The demon mu gumamien soralo, the karaka go na, call on to the don, than jajama jalaita. No? Eram yaso yaga, do. Do low make it at the coup. Lên ông này nhìn phẳng bì rồi lưu đi ông nô lại bì để khá giá rồi mà thì ở tàn nô của thô phổ rá đấy. Thả là thì tốt đàn nhẹ cháu ngủ phát triển lưu xin anh ngốc đoàn lý kê tí càng lý vẹn xu lê ní cả lô gà đá đu tốt xu xu lê ní cả tốt xu là xì đấy. Ê đi mà mẹ sọ bia gà xe anh đàn nà mê lụ đá gù khó rà tà chá tê yá rì gù bà rà mô vũ ấy rò phô yí rô đề vì mẹ sọ bia mẹ bù rà khó đấy. Thì sẽ chào là thi tân na sơ ra bí đi cả tôm hùng này mà ba đề bố đã có Buddhist cosmology lúc biểu lưu ra đó bố hồ thay cái đó đi cả đi chả rồi sẽ chào là chào ngủ đi đấy ở thế sự dễ thà ra đi đi xì đấy để khác đó đi chả rồi bồ tát sa bị mà là ra hồ tây bằng ngủ thiên chi lo yon tuyên lo này bao gồm cái tây bằng ngã số mà này lúc đi lúc thiên nhà ra đi xì đấy bố tại bạn nghe khán giả nào biểu nề ra đi ha thì cái này xếp như nhau chỉ lại lối xin à cứ đi ha cả đi xe cả tuy sĩ chơi cả đa cả yoga ở biểu xí đấy nào đi ra chợ rồi yoga ở mà biểu xí cũng này được học rất tốt nha biểu lên nề ra đi nhà ấy xí đấy khảo yoga xí đấy lưu đấy cô yên đâu nghe khảo yoga xí lối xin strawberry sô la mật đều Eri tema strawberry ma si tê tê lê tê nga uric acid go tê si ra tê lô tê lô yê gê lô. Họ thì cái này khi chả đó strawberry tema ba rê si tê tê lê tê nga uric acid go chá si rê tê hô. Bảo ni bảo miền ni chết ni tê hô gê lô. Đã chê nâu ngạ. Bì uric acid go tê si rê lô phê thốc thà rê a tí vê. A khu rê khá uric acid go chá si rê lô phê thát thốc thà. Ở đó, tây bản số ra, tuy sĩ chạy khá lê của thâu phổ ra về phía thầy. Sáng tạo lưu tuy sĩ chạy khá lê để thâu phổ ra, đá gô ấm mạnh đầy á lưu mà ông mê lê. Nhà sọ bây giờ, cô rộm nhạc gà, á lưu ngô chông ngôn bí rộ, nhà nọ chí nè, đế bà sạc gô bê nhìn nè, lét tuy chi bí mà hò rộ. Nhà sọ bây giờ, cô rộm nhạc lê, chế tê vọ tà mạng nhà tàng, tà mạng thê tàng, tà mạng vĩ tì tàng. Ngà cô rộm nhìn nè, ngà cô rộm tì rộ. Ngā gu rai thiên thiên xa xa tì bì mà hò rà vā lù. Đó chô tâu đàn này mà đi lù phò bia thà rà xì đi. Nó? À chú xì đi khá mà hò mẹ, chú mì xì hù xì mà hò hù. Ê, đi universe này bắt đẹp bì rò. Nhất sọ bia gà. Sẽ ăn nà nà yế mê gôn tè lạ lù. À khu lù hò lại đà. Nhà bù rà yế xoan bà gà hà. Em đà mà chì mà rè lù xô bì rò. Chinyo dara pua nai na po. Eri lo chinyo dara phayahu chinyo dara pua ra achiume mahau phu. Eri ma se anana ga di chao ti ya re ekha ma tu se te ma tek chin nat. Chin nat do tu ga bha byo rung so anana ma tu ne tu tu si ne de urayi so re ko ro byo ra. Achien urayi de bhi ro do kan kong lai tha dalau swampaka ji de phía ấy đi phía phía ấy là sao đi vào lúc căng căng lại thằng căng căng lại thằng này tụi béo đó, ở đây lúc béo lại đây khá giờ hồ u đây số này của nó này, từ ra đi ở đây phía lúc vắng nhau vắng đó phía này là bao gồm,
She can see video, yai like the low dua. Pavio, I don't know. Go to Payata Goji and go on a pass high known. I cook a letter, I'm your pure at the hogal. I have by a penny and you say, and it's seat don't like the loop ship. Till Payata Goji and go on a pass high known sooner. Yes, of Yara, win beat up. Champion beat up, beat it. Urai, Urai, Mapione, Edelu, Mapione, did it. Ananda ha. Napoma, a hulu, paya, boda, the suya, swamakao, do chinure, swanye tati, tikudu, kamuha. A kaye, tutanaya le ome solution. Such a very many ye, poa, conabua, the jamini ye, poa, conabua, tikudu, pain, eh? Oh, paya chinure, kudu, say clear, no? Pain, eh? Dave me urai, ananaha, tibua, mawe, dua, kilida, chonyebido, prenivan, samavalo. Shannana nepa de biro, erito dan lima, piare pido a le voli pare. Alon di jare, shannana sura, yaso viaye, tawon wodiari, priya sape, tawon wodiari, tamat tawoniu, tansau nido, tibego ve seka pionide, pionide di dojo, dea mamanganga atobi melu, tu se kuado, dea de marigu, madan demo. Pia hoa tham gia đi mà bia bia phô sửa đẹp mà ai ông xin đi đi đưa chào. Tu ha, ở thêm mẹ đi đưa quý bà tên nào chú chú nô nô á thô bộ mẹ á vô. Tô mô á thô đào mà về, tu yê sà nà gà. Để chát tàu ông đi bò mà, ai ông xay đi đi đưa chào. Pia hô kêu sửa đẹp, nè bóng nè xe nè ngà. Nè xe nè ngà nè, pia nào gà nè lại nè bì mẹ lù, tu ha tô đẹp bà xe ngà nè tèm tòa vô. Pejaroma tu one bane chitum, yaso via prenivan sangani jaro, the ale prenivan sanome, ngale todavan chit, pesi de re. Mago vidu de apia malelo, say tema one ere, mure. Eri jamam, yaso via, anana, same bene, josa ato, me, jana, pshima valu, abizagab yogere. Now jaro, pia prenivan sandaro, alo javure die. Piavrinivan sambi, don't a jaw, tanga and a ting and eva, shana namatibia, yana chitari boho. Eri dodaha, shana naye, mekon yamulu, such a hola, ananda, shide surago, poniro de ri, tikun yare boho. E nyas of yadik and guram yaga, alo, loga, jaune bate bido, tido mudo leve. The choke is am yahoo, yas of yadikin kurom ya. Hojaro mugera, mohobahu. Hojavi solution, eh? Jamaku, hojara chede. The dajamolo. Poyido de we have, Buram yaswa, swambaga. Bura no de di, Burau, chino. Akoyare, dubuaha. Emedama, momia lava vide. Adinya, yet, swan asurale. Emedama, chima vide. Logai Luri Madina in Yari, Yam Yaswam, Yasav Yaw, Hoja Talu, Dudu, Tigwin Yajare, Yakulu, Tigwin Yare, Puram Yaswai, the Yadamari, Tonga Nere Chema, Pia Diarori, Do Tishi on Nale on Josa Jame, Tishi Nale, Dan Chinjan Jogo, Atom Nayong, Dudu, Loso Nyama, Chite, Gozi Gozi, the Waja Bido, Puram Yaswai, the Yadamam Yahu, Josa. Pashu Lila, Nayu Mata Biro. Yong Yong Gigi Net, Yasavia, Hojare, Lansing. Megan Sheba, Achendiao, Chinjan Joko, Ato Chimpin. Now so Nevan Chana, Gozi Gong, Yamon Punan Yap, Hase Gondari. Meta Boya, Padawa Miazwa. Yang qua, Chana Javazi, Tadawam Yaswa, Yang qua, Chana Javazi, Midai Jam, Tung Up Sham, Yang Javazi. Midai chan, tung up chan,
ញញញ្ញាវាសិញញញ្ញាវាសិទេសិចัมมาเสสิจัมมาสิจันนาสิจันนาโยยสันดาปิวาสิโยยสันดาปิวาสิเตสิจัมมาเสสิจัมมาสิจันนาสิจันนาโยยสันดาปิวาสิ ธรรมโอตระณปิเวตวานะวิทาตะเวตมุหะตะอัสรัมมราติติภาวะนิพพานังยันตุตาโรธรรมโอตระณโลภะโทตะโมหะสิทธังกิ้นเปาะจีติอาศีโกปิเวตวะวันตาชื่นปะตอกจายะอนาจายะกุนโตจอกวิทาตะเวปูสาญิณองกิเลสาสิทธังพุทธะมะรุติ ธรรมเวตตาเป็นจาเวตรยีมะตินะแก้โซกินสินล้วนเปี่ยวไปไม่อย่างเป่เผาอกุนีหอนดูสินสิมะตุยผิดจะวาสิกงตรีอาสรัมมรังโอจินแลกว่านาจินแลกินตีจินแลสินทะอะโตติติบาวงกิเลสาหุปุคัตติงกินญิยาอะสิผิดเปถะโตนิพพานะนิพพานหุขออิปิโรโต ตารอเตยาฉิกินสิกังวิญญะตุรอสินญาตุติยันตุปารมีอสิ้นเส้นเมเนเมญิมะเล่นปงติสัจยอดอมูจะวาสิกงตะติ